Саламатсызбы Искәндәрем. Әкият теленә рәхим итегез. Бүген без һезнең менән бер бик файдалы нимә турында һөйләшәсәкбез. Ул безнең Башкортстаныбызның даны дисәк тә яңлыш булмас. Хатта бездә генә түгел, сит илдәрдә лә танылу яулаган ул. Нишләп тынып калдыгыз? Белмәйһегезмени? Ул бик күп авырулардан шифа. Кымыз, буза. Вәт афариндар, әллә күпме файдалы нәмәләр беләһегез бит әле ул? Тик мин уйлаганды барыбер белмәнегез. Һавык тиеп авырып китһәгез, әсидәрегез иң беренсе һездә нимә менән дәвалай? Дару. Юк, дару түгел. Был нимә бик татлы, шифалы гына. Бал. Дөрес, вәт афариндар. Ягез әле, Рамазан, Искәндәр, Әйшә, Диләфрүз, килегез миңә якынрак. Йөгрегез әле үткәндәрем. Яматур итеп ипләп кенә ултырыгыз. Без бүген һезнең менән бал турында һөйләшәбез. Һез бал яратаһығыҙмы? Әйе. Ауырыһамаса һөткә бал ҡушып эсерә. Шунан һишә бәяһендә китәһеңдер, бит Искәндәр? Әйе. Бал төрлө минераль тоҙҙарға, аҡһындарға бик бай. Бал хатта микробтарҙы ла үтерә тиҙәр. Балдың минераль тоҙҙары, аҡһындары кеше организмы өсөн бик файдалы һәм кәрәкле дип һанайҙар. Бал ҡорттары балды ҡайҙан йыялар? Сәскәнән. Дөрөҫ, Искәндәрем. Башта бал ҡорттары сәскәнән һут йыялар. Аҙаҡ шул һутты балға әйләндерәләр. Йүкә сәскәһенән ҡарабуйҙайҙан эшләнгән бал бигерәк тә файҙалы була ул. Бал ҡорттары тәүҙә хужаһыҙ, урманда йәшәгәндәр. Ағас ҡыуышына уялап, үҙҙәрен-үҙҙәре туйындырып көн иткәндәр. Көнө буйы тынғы белмәй, үҙҙәренә ҡышҡылыҡҡа етерлек бал йыйғандар. Шуға ла уңған кешеләрҙе бал ҡорто менән сағыштыралар. Телевизор ҡараусы дуҫтарыбыҙ, һеҙ ҙә уйынсыҡтарығыҙҙы ситкәрәк алып ҡуйығыҙ да беҙҙең янға яҡыныраҡ килегеҙ. Киттек әкиәт иленә сәйәхәткә. Борон заманда өйрәк үрәтник, һайыҫҡан десятник булған саҡта йәшәгән тибер тайыш табан айыу. Был айыуҙың ҡойроғо төлкөнөкө һымаҡ ҙур, оҙон, йөнтәҫ булған, өрпәйеп тора ти итмәһә. Айыу нимә яратҡан?
Дөрес, бал ашарға яраткан аю. Бір yerden бал ашап булмас микән дип гел генә был аю уйлап йөри икән ди. Балгырттар мыжлап торган агас күреп калса, шундук агас башына менәлә, умартаны пыр тудырып ташлай да, бал ашай да башлай икән. Бәләкәс кенә балгырттары нимә эшләһендәр? Улар утырады бәләкәй генә бит быз дип асып йөрөйдәр. Теге аюды хырып алалар ди. Тик барыбер сагалмайдар. Аюдың бит йөне озын, балгырттарның каявы кыска гына. Балгырттары аюдың тирәһенә якынрак килеп булмас микән дип, уның йөн араһына керәләр икән ди. Аюга шул гына кирәк. Тиз генә аска төшәләр, ергә унай икән. Балгырттарын бахыркайдар ди, идәләп бетә ди. Улай да килеп сыкмаһа, һауга сума икән. Балгырттары шунда куелып төшә икән. Шуннан был аю кире теге агаска менәлә, инде камасаулаусы булмагас, эсе күпкәнсе бал менән һыйлана икән ди. Ягидәл үскәндәр, мин һеҙгә менә шундай такталар таратып бирәйем әле. Менә Искәндәргә, менә Әйшәгә ягид алдыгыҙға пластилиндар ҡуям. Кем нимә теләй, шуны эшләгедәрем пластилиндан. Мин әкиәтемде дауам итәйем. Бына бер заман был урманға утын артынан бер кеше килгән икән ди. Ипләберәк ҡараһа, ағас башында теге беҙҙең аю бал ашап ултыра икән ди. Үҙе бал ашай, үҙе оҙон йөнтәҫ ҡойроғо менән балғырттарын һелтә икән ди. Кеше быны күреп тә ҡалған, ҡысҡырып та ебәргән. Эй, тайыш табан, һиңә әйтәм. Һин унда балғырттарын юҡҡа сығарып, рәхәтләнеп бал ашап ултыраһың түгелме? Һинең башыңды сабып бөҙмәһәмме? Тигән дә үҙенең балтаһын алып тороп теге аюға һелтәп тә ебәргән ди. Тик теге балта аюдың муйынына түгел, уның ҡойроғона эләккән икән ди. Аюдың ҡойроғо ҡап уртаға өҙөлгән дә ҡуйған. Аю сынтыҡ ҡойроҡ булып урманға табан ҡасҡан икән ди. Бына шул ваҡыттан бирле аюҙар сынтыҡ ҡойроҡ булып йөрөйҙәр икән ди. Теге кеше солоҡто таҙартып, йүнәтеп, кәрәҙҙәрҙе урынына йыштырып ҡуйған да ауылға ҡайтып киткән ди. Балғырттар аптырашҡандар. Нисек инде улай? Был кеше беҙҙең балды ашап бөтөрмәне. Ҡайтып киттесе тип береһенә аптырап ҡарағандар. Шунан Инәғорттан һорағандар. Ниңә теге кеше беҙҙең балды ашап бөтмәйенсә ҡайтып китте ул? Инәғорт үҙе нимә тип әйтергә белмәгән. Шулай да был кешене ҡыуып етеп, үҙенән һорарға ҡушҡан. Балғырттары ҡыуып еткәндәр, кешенән һорағандар. Кеше уға: «Әгәр мин һеҙҙең балығыҙҙы ашап бөтөрһәм, һеҙгә нимә ҡалыр ине? Һеҙ бит үҙегеҙ астан үлер инегеҙ. Миңә йәренгә лә бер нимә лә ҡалмаҫ ине», дип яуап биргән. Үскәндәрем, һеҙ солоҡтоң нимә икәнен беләһегеҙме? Юҡ. Солоҡ ул ҡарағай ағасын соҡоп яһалған әйбер. Балғырттары шунда оялай. Балғырттары солоҡҡа ҡайтҡандарда, Инәғортҡа теге кешенең һүҙҙәрен әйтеп биргәндәр. Инәғорт бөтә ҡорттарҙы йыйғанда улар менән кәңәш иткән. Балғырттары һөйләшкәндәр дә теге кешегә барып, унан ярҙам һорарға булғандар. Кешегә килгәндәр дә балғырттары: «Эй, яҡшы кеше, беҙгә ярҙам ит инде. Аюҙан беҙҙе ҡотҡар инде», тип әйткәндәр. Кеше уларға беләһегеҙме нимә тип яуап биргән? «Әлбиттә ярҙам итәм. Мин һеҙгә бынамын тигән умарта эшләп бирермен. Һеҙ шунда йәшәрһегеҙ, бал йыйырһығыҙ», тигән. Бына шул көндән башлап, үҫкәндәрем, балғырттары кешеләр янында йәшәй башлаған ти, һәм кешеләрҙе бал менән һыйлай башлағандар ти. Әйберҙәрегеҙҙе эшләп бөттөгөҙмө пластилиндан? Эйе. Ягъни әле ҡарайыҡ. Бына был беҙҙең Рамазандың эше. Нимә төшөрҙөң һин, Рамазан? Машина, сәскәйем, ҡояштың нурлары. Ҡояштың нурҙары күп итеп төрөп төшә, ерҙе йылыта. Бигерәк шәп килеп сыҡҡан. Ягъни әле кемдекен ҡарайбыҙ артабан? Был балғыртының кәүҙәһе, был аяҡтары, был уның ҡаяуы, шулаймы? Бик матур килеп сыҡҡан. Был нимә ул, Зиләфрүз? Алыҫтағы өйҙөң төтөнө икенсе өйгә килә. Алыҫтағы төтөндө лә эшләп өлгөргән Зиләфрүз. Был Искәндәрҙең эше. Искәндәр, был беҙҙең Ҡар бабай, шулаймы?
Бунда ере. Ере ята бит. Демәк, бұл яз килә инде әйме? Монда кар өрей башлаган. Кар бабай шуга күңелһеҙләнеп тора бит. Мә Искәндәр, Әйшәнең ише. Ягъни әле харак нимә эшләгән Әйшә? Бунда уның кояшы бар бит. Ә был сәскәләре. Ә бұл нимә ул Әйшә? Яйгырмы? Яйгыр. Яйгыр эшләгән бик матур килеп сыккан. Бuna шулай дуҫтарым, балғыртының наҙы бар диләр бит, ысынлап та шулай. Кеше уларға ярҙам иткәс, балғырттары кешеләрҙе үҙҙәренең файҙалы, татлы, тәмле балдары менән һыйлай башлағандар, шулай бит. Һеҙ ҙә үҫкәндәрем, балғырттары кеүек тырыш булығыҙ, яраймы? Аҡыллы, ярҙамсыл булып үҫегеҙ. Тирә-йүнгә, тәбиғәткә, йәнлектәргә ҡарата һаҡсыл ҡарашта булығыҙ. Ә бөгөнгә әкиәт тамам. Хушлашайыҡмы инде? Әйҙәгеҙ, һау булығыҙ үҫкәндәрем. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ, һау булығыҙ. Осрашҡанға тиклем, дуҫтар.